E ono ngā tūrārangi me mātua mōhio hei āwhina i tō tā pikitia. Te rārangi tīemi. Te rārangi kōpiko. He ira. Te rārangi ara moana. Te rārangi piki me te heke. Te rārangi tarawhiti īnaki. Kia māia ake ngā tamariki ki te tuhi i ngā tū rārangi, me tahuri ki te tā i tētahi kāpeka me ngā rārangi. Tāngia te haeata me tētahi tūrārangi, te awa me tētahi atu tūrārangi, ngā maunga me tētahi atu tūrārangi. A Tamanui-te-rā me ētahi tūrārangi. Ā, tāngia he ira hei kōhatu. Nā, ka tāngia tō kiripuaki, arā, tō tangata, ki hea?